أبو مرة مولى أم هانئ بنت أبي طالب أخبره. Абу Муррас, Умму ХӀани лай хилла волу, цо дуьйцу: أنه ركب مع أبي هريرة إلى أرضه بالعقيق. Абу ХӀурайратца цхьаьна Абу ХӀурайрате латта вахара ша. فإذا دخل أرضه, ша Ӏаш волу метте Абу ХӀурайрат дӀакхаьччахьана, صاح بأعلى صوته, айа дош мохь тухура хьуна Абу ХӀурайрато: عليك السلام ورحمة الله وبركاته يا أمتاه. АллахӀегара маршалла, къинхетам, беркат хуьйла хьуна, сан нана, олий. تقول, цу нано дуьхьал олуш хилла: وعليك السلام, иштта АллахӀегара маршалла хьуна а хуьйла, ورحمة الله, цуьнгара къинхетам хуьйла хьуна, وبركاته, цуьнгара беркат хуьйла хьуна. يقول, цул тӀаьхьа Абу ХӀурайрато олуш хилла: رحمك الله كما ربيتني صغيرا. АллахӀо къинхетам бойла хьоьх, ахь ша жима волуш кхиаварна. فتقول, цу нано дуьхьал олуш хилла цуьнга: يا بني, хӀей сан кӀант, وأنت فجزاك الله خيرا, хьуна АллахӀо диканца бекхам бойла, ورضي عنك, АллахӀ реза хуьйла хьуна, كما بررتني كبيرا, ша йоккха хилча шайца хьо дика хиларна.